How much? 1500 with papers. No paper. 1500 anyway. No. Bitcoin only. I don't. I lost my mobile. This is all I have. Please. Please. Fucking cash. Filho da puta, não tá escutando, caralho? Neymar não, caralho. Romário, eu disse que meu nome é Romário, porra. Não tá escutando essa porra, velho. Tem que vir aqui, tem que fazer esse negócio que eu tô falando de ataque, seu filho da puta. É assim mesmo, caralho, porra. Tem um vacilão, caralho. Tem um puto vacilão, tem um vacilão do caralho. Vou te arrebentar. Tu tranquila que Georgina lo sabe todo. No. ¿Pero qué haces? Pues sentarme en la parte limpia, no voy a ponerme ahí, que igual coge el tifus ese. ¡No, el guante! ¿No te das cuenta de que así dejamos huellas? ¡Qué asqueroso! ¡Toma, paga eso! ¿Qué dices? ¡Ey! ¡Que vamos a tirar un penalti! ¡Mira! ¿En serio? ¡Sí! ¡Vamos, que ha empezado el partido! Tú tampoco eres de mi bando, tío. ¡Venga! ¡A ver si tienes cojones, hombre! ¡A ver si tú tienes cojones, filda puta tu caralho, porra! ¿Pero qué mierda estás hablando? ¿Los cojones? Estamos solo tú y yo. Venga. Aquí. Acabamos eso aquí ahora, pues, porra. ¡Venga, vamos, mierda! Open the door, you... What happened? What have you done? What the hell have you done, Kim? I wanted very, very short hair. So I tell... Rape me. What? Rape me? Rape me? Mujeres. Y su deber de las mujeres. Cuatro. Follar. Y su de menos follar, papi. Son. Samba da Bahía. Seis. Sete. You bastard! You are fucking bastard! Fuck you, man! Cala a boca você, mano! Aquele putão de merda!